Ini orang rumah tidur, orang-orang rumah tidur semua, geng. Serius. Aduh, agak serem juga nih saya ini. Aduh. Kak Lonjong tidur, anak-anak tidur, kucing saya tidur semua. Suara-suara bising ini apa ini ya? Ini Sisa ada order kat sini. Roti john kambing. wah, nggak ada jiran sama sekali di situ. Kok Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re. Bertemu lagi ada saya di sini, Wak Lonjong Salam Lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat ya. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng. Akhirnya kita bertemu lagi di video seram, video horor malam Jumat ya. Dan asal kalian tahu, sekarang saya ini record di jam 2.34. Kalau nggak percaya, saya akan coba buktikan kepada kalian. Hai Google, jam berapa sekarang? Sekarang pukul 2.34. Jika kita berbicara tentang sebuah pekerjaan ya, pasti ada resiko, geng ya. Seperti saya mungkin YouTuber ya kan. Wah, Wak Lonjong enak nih. Wak Lonjong hanya mereaction video. Kata siapa yang enak ya? Kepala pening, geng. Itu adalah salah satu resiko. Kepala pening ya kan. Kalau nggak bisa healing ya, bisa-bisa gila ini kepala, geng ya. Itu resikonya ya. Dan tidak hanya YouTuber seperti saya, geng ya. Saya kira semua pekerjaan itu pasti ada resikonya masing-masing. Gak mungkin sebuah pekerjaan gak ada risiko. Pasti semua pekerjaan ada risikonya, geng ya. Risiko yang harus siap kita terima ya. Karena itu adalah sebuah risiko dari pekerjaan yang kita jalani. Misal abang bomba, beresiko terkena api ya kan, abang polis risiko harus bertemu dengan orang jahat, bertemu dengan dadah, narkotik, bertemu dengan perompak ya kan, dan lain sebagainya ya. Kalian bekerja ya, berangkat dari rumah ke kantor, itu resiko juga, geng ya. Risiko kalian naik motosikal, kalau nggak hati-hati bisa terjadi accident ya kan. Kalian naik kereta, tahu-tahu di kantor dimarahin bos dikarenakan mungkin telat atau mungkin kerjaan yang belum siap, belum prepare, belum disiapkan kerjaannya, kena marah bos. Itu juga salah satu risiko, walaupun risikonya kecil, geng ya. Nah, kalau seperti Abang Panda, GrabFood, ini juga cukup resiko, geng ya. Risiko dengan klien, customer harus siap terkena marah. Belum lagi ketika kita cari alamat ya, ternyata rumahnya jauh, rumahnya ini di Google Maps tak nampak, dan masih banyak lagi lah ya kejadian-kejadian yang berlaku untuk abang Grab, abang Food Panda begitu kan, geng ya. Terlebih lagi belum ketemu nanti orang-orang jahat, bertemu dengan preman mungkin, itu salah satu risiko juga, geng ya. Dan kebetulan ada salah satu video yang cukup menarik yang di-request oleh kawan-kawan ya, dari top 5 Malaysia, geng. Nah, ini dia ya. Tajuknya ini adalah 5 kisah seram rider Grab dan Food Panda yang paling menakutkan di Malaysia. Oke, mungkin di sini ada yang kerja sebagai abang Grab, abang Food Panda, boleh komen di ruang komentar, geng ya. Oke, kita akan nonton videonya seperti apa, geng. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng ya. So, langsung saja kita mulai, geng. Videonya seperti apa ini? Berbagai cabaran yang terpaksa dilalui oleh mereka yang bekerja sebagai penghantar makanan seperti rider Food Panda dan Grab, di mana mereka perlu mengharungi berbagai cabaran sama ada hujan lebat maupun itu risiko juga itu sekiranya melalui di tempat yang suram. Sudah pasti mereka ini mempunyai pelbagai kisah-kisah seram ketika bekerja. Di sini admin senaraikan 5 kisah seram rider Food Panda dan Grab bahagian 2. Oke. Top 5 Malaysia. Nombor 5, rider Bukit Tungku.
Oke. Terdapat kisah yang dikongsikan oleh seorang rider apabila dia mula menerima pesanan makanan sekitar jam 7 malam dan makanan perlu dihantar di jalan Bukit Tungku. Bukit Dan Tungku. pada nota penghantaran yang diterima, dia telah diberitahu untuk menghantarnya ke sebelah rumah banglo kosong berhampiran pusingan tajam. Rider tersebut setelah tiba di lokasi, dia mendapati rumah itu gelap gelita. Lalu rider tersebut pun menelefon pelanggan tadi. Rider itu pasti bahawa tempat tersebut adalah tempat yang dikongsikan oleh pengirim dan kemudian rider itu membuka beg simpanan makanan tadi untuk dikeluarkan. Namun alangkah terkejutnya dia apabila melihat makanan itu sudah tiada. Hah? Makanannya sudah tiada? Tiba-tiba pengirim tadi menghantar mesej menyatakan makanan sudah diambil dan minta rider tersebut beredar dan tidak menoleh ke belakang. Dan pada itu, perkongsian tersebut telah membuatkan beberapa rider lain tampil menyatakan hal yang sama. Mereka juga pernah mengalami perkara aneh dan seram apabila menghantar makanan atau barang di Bukit Tungku. Dan menurut seorang pengguna Twitter iaitu Uyin, dia juga pernah menunggang motosikal di Bukit Tungku dan selepas sahaja beredar dari situ, dia telah ditimpa sakit selama sebulan. Dan selepas sahaja waktu asar, dia akan demam panas. Setelah berjumpa dengan 4 ustaz, mereka kesemuanya mengatakan bahawa dia telah terkena gangguan di Bukit Tungku. Wih, Bukit Tungku, geng. By the way, Bukit Tungku itu di mana, geng? Waduh, seram juga, geng ya. Nah, seperti saya katakan tadi, ini adalah salah satu risiko ya, ketika kalau kita menjadi abang Grab, ya kan? Ada orang pesan, tiba-tiba ketika kita sudah sampai di alamat tersebut, makanannya udah hilang, geng. Lekaslah balik ya. Tak payah tengok belakang. Kalau kita tengok belakang, apa yang terjadi, geng? Ya kan? Aduh. Itulah, geng, salah satu resiko ya dari sebuah pekerjaan pengantar deliver itu ya. Oke, next. Nombor 4. Pesanan rumah misteri di Putrajaya. Putrajaya. Seorang rider Foodpanda bernama Nur Anil Akil bin Azhar pernah berkongsi pengalaman seramnya ketika bekerja di kawasan Putrajaya dan diceritakan pada YouTube channel Oh Bulan Official. Kisah ini terjadi pada waktu malam ketika Akil sedang menunggu order masuk dan setelah sekian lama dia pun telah mendapat satu order dari Foodpanda. Customer yang memesan itu menghantar mesej kepada dirinya, nanti kalau dah sampai rumah tekan loceng ya. Dia pun membalas okey sahaja. Akil meneruskan perjalanannya untuk menghantar makanan yang dipesan di Putrajaya dan ketika itu adalah waktu malam yang sangat sunyi. Menurut Akil, lokasi yang diberikan oleh pelanggan tersebut adalah sebuah rumah teres 2 tingkat. Dan ketika sampai di rumah itu, dia pun menjenguk di dalam rumah. So, saya pun jenguk ke dalam. Tiba-tiba saya dengar ada orang turun tangga. Dah, kita pun standby nak bagi makanan. Tunggu dia buka pintu lah. Standby. Tak buka-buka juga pintu. Waduh. Dah, rasa macam asal dia customer ni nak main-main ke apa? Bismillahirrahmanirrahim. Nak ketuk je pintu. Tiba-tiba pintu tu aku terkejut gila. Lepas tu saya rasa macam dia ni saja ni nak main dengan saya ni. Saya pun terus nak tengok dekat tingkap tadi tu. Baru saya perasan dekat situ ada satu kepala. Mata terkeluar merah, warna merah. Lepas tu saya terus cepat-cepat lari ke motor. Start motor, terus gerak. Kemudian dia pun terus naik ke motornya dan lari dari situ. Sedang menunggang motorsikalnya, tiba-tiba dia terasa motornya menjadi berat dan dia pun berzikir dan berzikir, namun mulutnya seakan-akan terkunci dan hanya mampu berzikir di dalam hati. Dia berusaha untuk terus berzikir di dalam hati sampailah mulutnya boleh dibuka semula. Itulah kisah seram rider Foodpanda di Putrajaya. Di Putrajaya, geng. Waduh, rumah bagian mana ya di Putrajaya yang seperti itu, geng? 2 tingkat. Bang Akil tadi ya. Jangan-jangan Bang Akil yang di Selangor ini rumahnya ini. Kawan saya, geng, Bang Akil ya. Jangan-jangan Bang Akil yang itu. Bukan, tapi ya bukan.
Oke, itu geng, salah satu resiko menjadi abang deliver ya. Tahu-taunya di rumah ya, di dalam rumah itu ada penampakan. Waduh, terus siapa yang bayar itu geng? Ya, aduh. Oke, nomor 3 nih, apalagi nih? Ini seram geng, serius, aku merinding betul ini ya. Sekarang ini menunjukkan waktu jam 2.46 geng. Aduh, jam 2.46 saya record video ini geng. Demi kalian coba. Oke, nomor 3. Nomor 3, Pontianak tumpang di Section 2. Section 2. Terdapat kisah daripada channel Malam Syah Alam bahawa seorang Grab rider yang bernama Idham yang ketika itu menghantar makanan di kawasan Section 2 Syah pernah Alam. kesini saya nih. Section 2 serius. Saya pernah melintas di sini geng, Section 2. Jadi masa itu saya dengan Bang Akil mencari rumah sewa 50 ringgit. Nah itu RM 50 geng. Masih ingat betul saya nih, saya pernah kesini nih. Memang geng ya, terus terang ketika saya masuk di Section 2, mungkin karena sudah malam sih ya, suasananya itu sepi sekali. Sepi, mungkin sudah tidur mungkin orang-orang di situ geng ya. Jadi suasananya itu sepi, tidak ada suara sama sekali, hening, senyap. Yang terdengar hanya suara engine kereta dari Bang Akil masa itu geng, dengan saya geng. Mencari rumah sewa 50 ringgit, masih ingat betul saya itu di situ geng ya. Sangat sepi sekali di situ geng kalau malam geng ya. Oke, kita lanjut apa yang menimpa dengan abang deliver ini ya. Di kawasan Section 2 Syah Alam. Nah. Dalam perjalanannya untuk menghantar makanan kepada pelanggan, dia teringat bahawa di kawasan Section 2 Syah Alam itu terdapat sebuah rumah banglo yang terkenal kerana harga sewanya yang murah, ini iaitu RM50 sahaja. Nah. Jadi dia pun membuat keputusan untuk menggunakan jalan berdekatan rumah banglo tersebut daripada jalan yang lain kerana ingin menjenguk rumah itu. Setibanya di hadapan banglo RM50 itu, dia pun memperlahankan motorsikalnya untuk meninjau dalaman banglo itu dengan rasa ingin tahu. Menurutnya, keadaan di luar rumah memang nampak teruk seperti dibiarkan begitu sahaja. Dan dalam rumah tersebut pun tiada orang. Sedang melihat, dia ternampak tingkap di tingkat kedua rumah tersebut berwarna merah. Dan ada bayangan seperti orang berdiri di dalam bilik itu. Dia menyangkakan bahawa ada orang yang berani menyewa rumah tersebut walaupun terdapat pelbagai cerita seram tentangnya. Lalu dia pun meneruskan perjalanan. Tiba sahaja di rumah pelanggan, dia menekan loceng. Lalu seorang wanita yang berusia keluar untuk mengambil makanan tersebut. Wanita itu mengambil makanan dan telah mengatakan sesuatu. Oh, untunglah hantar makanan pun ada girlfriend temankan. Dia pun berasa pelik dan bila pusing ke belakang, tiada sesiapa pun. Agak itu seram Pontianak yang dikatakan oleh wanita tadi. Dia pun membaca ayat-ayat suci sambil beredar dari situ. Setibanya di restoran 24 jam di mana pemandu-pemandu Grab lain berkumpul, tiba-tiba salah seorang rakannya bertanya, "Pergi toilet ke?" "Ha? Girlfriend kau lah. Tadi aku nampak kau masuk dengan perempuan." Dia pun bertanya kepada teman-teman lain yang ada di situ. Namun semua orang tidak nampak pun perempuan yang disebutkan. Aku seorang lah. Mana boleh seorang? Jadi kawan rider ni tanya yang lain, korang nampak tak? Yang lain tak nampak. Dia seorang saja yang nampak. Ish, apa kau nampak ni? Aku seorang lah, kata saya kepada kawan rider. Terus kita tukar topik perbualan ke si. Maknanya yang customer tadi nampak saya dengan perempuan dekat motosikal tu betul lah. Wah, seronok Kerja delivery, ada girlfriend teman kan? Idham pada ketika itu siapa? yang mungkin perempuan yang dilihat oleh wanita tadi dan temannya merupakan sesuatu yang mengikutnya dari rumah banglo RM50 tadi. Itulah kisah seram rider makanan yang berlaku sekitar Section 2 Syah Alam. Daripada kisah ini, janganlah kita terlalu memberanikan diri kerana tidak akan tahu padahnya selepas itu. Betul. Jadi satu pengalaman lah ya untuk kawan-kawan. Jadi selepas saya cari rumah sewa 50 ringgit ya dengan Bang Akil masa itu, saya ini muter-muter geng di Section 2 itu ya, Syah Alam itu ya. Section 2 itu saya muter-muter cari di mana lokasinya, di mana letaknya, nggak ketemu geng. Mungkin sudah dirobohkan mungkin ya, tapi tak pastilah ya. Jadi memang nggak ketemu dan
lepas kita akhirnya sudah capek kan, sudah letih, mana rumah sewanya nggak ada ya kan, kita mau pulang. Nah sebelum pulang kebetulan Bang Akil itu menyarankan saya untuk wudhu dulu ya, wudhu agar sebelum pulang rumah ini tidak ada sesuatu yang menempel. Nah, takutnya ada yang mengikuti, ada yang menempel, bahaya geng ya, gitu ya. Itu satu pengalaman ketika saya dengan Bang Akil ya cari-cari rumah sewa 50 ringgit di Shah Alam Section 2 geng, gitu. Pengalaman yang tidak bisa saya lupakan itu geng ya. Oke, next. Oke, yang kedua ini apa ini? Kedua, Food Panda diganggu kuntilanak. Waduh. Terdapat kisah yang diceritakan melalui channel Ikmal Hanif di mana kisah ini berlaku pada tahun 2021 dan seorang pemandu Food Panda bernama Ali berumur 24 tahun yang tinggal di Shah Alam. Kisah seram ini berlaku dalam perjalanan pulangnya dari menghantar makanan pada waktu malam lebih kurang pukul 11. Sedang menunggang motorsikalnya untuk pulang dan kawasan itu dikelilingi kilang-kilang di Shah Alam dan dia juga telah melalui kawasan yang sunyi dan bertanah disebabkan mengikut Google Maps. Aduh, Google Maps. Tiba-tiba dia terasa seakan-akan beg Food Panda di belakangnya menjadi berat, seperti masih ada makanan di dalam. Ada yang naik itu. Kerana berasa risau kalau ada makanan pelanggan tertinggal di dalam beg tersebut, dia pun membuat keputusan untuk berhenti di sebuah perhentian bas di tepi jalan untuk melihat beg. Apabila dia buka sahaja beg Food Panda tersebut, jantungnya berdegup kencang. Satu barang ada apa? yang berbungkus dengan kain putih tapi ada kesan tanah sikit dan berbungkus elok. Saiz dia macam saiz bayi. Hah? Waduh. Dan ini Ali dah fikir, Allah, siapa pula buang bayi dalam bekas makanan aku ni? Tapi nak cakap bayi tak nangis geng. Ali pun beranikan diri, dia pun sentuh barang tu. Uish, keras. Takkanlah bayi keras macam ni. Dia pun beranikan diri, dia seluk tangan, dia angkat benda tu. Wah. Dan bila dia angkat, memang kain tu seakan kain lusuh. Dan bila Ali selak kain tersebut, terpampang jelas di balik balutan kain tu ada batu nisan. Hah? Batu nisan? Dia pun membuat keputusan untuk meninggalkan batu nisan tersebut di perhentian bas. Dan bila dia letak sahaja batu nisan tersebut, tiba-tiba datang tiupan bau bunga melo yang sangat kuat. Ali pun serta-merta beredar dari kawasan tersebut dan pulang ke rumah. Ketika sedang separa tidur di rumah, Ali tiba-tiba terdengar bunyi bayi menangis. Namun dia mengendahkan tangisan tersebut dan sambung tidur. Ketika sedang tidur, dia terpegang kain yang disangkakan selimut dan apabila ditariknya, dia menghidu kain tersebut dan berbau seperti kemenyan. Dan apabila membuka lampu bilik, dia melihat batu nisan yang ditinggal tadi berada di sebelahnya. Dan kain yang dihidunya itu merupakan kain kafan yang membaluti batu tersebut. Astagfirullah. Dia ketika itu sangatlah takut dan terjatuh dari katilnya. Barulah dia sedar rupa-rupanya itu adalah mimpi. Namun mimpi itu dikatakan terasa sangat nyata. Kemudian sewaktu menenangkan diri, tiba-tiba pintu biliknya diketuk. Namun setelah membuka pintu, tiada sesiapa pun. Tanpa berfikir panjang, dia pun bergerak semula untuk ke katil. Dan sedang di katilnya, Ali sekali lagi terdengar bunyi rintihan perempuan. Kali ini badannya seakan-akan kaku dan seperti dihempap sesuatu. Baru pintu tu half nak tutup, tiba-tiba ada satu suara bunyi. Suara perempuan yang orang cakap suara kasar lah. Dan suara tersebut seakan merintih sambil bertanya, mana anak aku? Enggak tahu mana anaknya. Ali pun pergi ke masjid pada keesokan harinya untuk mendapatkan bantuan. Dan menurut Pak Imam, batu nisan yang ditinggalnya di perhentian bas itulah yang menyebabkan dia diganggu sebegini. Mereka bersama-sama pergi mengambil batu nisan tersebut dan menghantarnya kembali ke tempat asal. Rupa-rupanya jalan yang dilalui Ali pada malam tadi bukannya kawasan hutan, namun ia sebenarnya merupakan kawasan tanah perkuburan Islam. Wah, aduh, kan itulah geng.
resikonya itu ya. So mungkin untuk kawan-kawan ya yang menjadi rider Foodpanda ya, atau abang Grab gitu ya, kalau ada order malam-malam sebaiknya jangan dilayan lah. Takutnya ya begini geng, takutnya ya. Dan terus terang selama saya record video ini nggak tahu kenapa sebelah kanan saya ini nampak apa ya, bukan nampak sih, macam ada suara-suara bising-bising geng. Nggak tahu lah. Ini orang rumah tidur, orang-orang rumah tidur semua geng, serius. Aduh, agak serem juga nih saya ini. Aduh, Kak Loncong tidur, anak-anak tidur, kucing saya tidur semua. Suara-suara bising ini apa ini ya? Oke lah, next kita lanjut lagi lah ya. Tak payahlah, kita hiraukan saja. Nomor 1. Pesanan roti John Rumah Usang. Roti John Rumah Usang. Pada bulan 7 2022 terdapat satu video telah viral di TikTok. Wah, di mana seorang rider Foodpanda telah mengalami pengalaman seram ketika menghantar makanan. Okey. Menurut video yang dimuat naik, dia telah mendapat pesanan untuk menghantar roti John kambing di sebuah rumah. Dan setibanya di situ, dia melihat sebuah banglo putih berpagar seperti tidak berpenghuni. Menurut video, dia juga tidak mempercayai bahawa order roti John itu datang dari rumah ini dan panggilan telefon juga tidak dijawab. Waduh, ini Siasa ada order kat sini, roti John kambing. wah, nggak ada jiran sama sekali di situ. Kau tak jawab, terbana dia dah. Apa yang lebih seram adalah untuk pergi ke rumah itu, dia perlu melalui lorong yang dikelilingi hutan kecil dan hanya bertemankan lampu kuning jalan. Kemudian menurut beberapa komen oleh netizen, ramai mengatakan bahawa ada entiti yang memesan makanan tersebut dan ada juga yang mengatakan bahawa benda-benda gaib sememangnya boleh memanipulasi apps berkenaan. Apa pendapat anda? Adakah terdapat makhluk gaib yang boleh mempermainkan rider Grab ini, atau ia hanyalah prank semata-mata? Nah itulah geng, gimana geng kalau untuk kalian sendiri? Apa iya ya makhluk tak kasat mata, hantu gitu bisa memesan order Grab ini? Apakah iya? Tapi buktinya ada juga kan beberapa pengalaman ya kan, dari abang-abang rider Foodpanda, rider Grab begitu geng, ya kan? Itulah geng, ya pesan saya lain kali, next time ya, kalau ada order malam sebaiknya jangan dilayan lah ya. Apakah aku nggak tahu geng, apakah nggak bisa dilihat lokasinya begitu kan? Oh ini lokasinya dekat, oh ini lokasinya jauh, wah ini melintas tanah kuburan, oh ini melintas hutan, kan harusnya tahu kan ya lokasinya letaknya di mana gitu kan? Atau kalau nggak gitu mungkin kalau sekiranya memang seram ya ajak member atau siapa gitu kan ya. Takutnya kan ada orang jahat atau orang prank ya kan, takutnya kan begitu ya kan. Itulah ya, saya doakan semoga kalian yang mungkin di luar sana bekerja ya, terutama abang-abang deliver, abang Grab, abang Foodpanda. Dari tadi ngomong salah terus nih. Abang Grab, abang Foodpanda ya. Saya doakan semoga semuanya diberi keselamatan ya, bisa selamat sampai kembali ke rumah lagi geng ya. Oke, gimana geng menurut pendapat kalian ya di video seram malam Jumat kali ini? Boleh komen di ruang komentar geng ya. Saya agak terganggu nih dari tadi di sini geng, serius ini ada apa sih ini? Oke geng ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Terima kasih kawan-kawan ya sudah nonton video saya dari awal sampai akhir ya. Dan seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh saya reaction ya, korang boleh follow sosial media saya, kirim link videonya di Instagram. Nah di sini geng ya, kalau mungkin ada video-video menarik boleh kita bahas bersama-sama geng ya. Oke, kita ketemu lagi di video berikutnya, video malam Jumat, video seram ya di minggu depan ya. Akhirnya saya Walang pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye re.